Welcome back to your creative channel. In Derek's Kite Match video, don't forget subscribe, like, and comment. Sambilan. 10. Inilah merah, merah semangko. Merah tandan hijau, merah cimangko. Ini tinggal kuseh. Layang juara satu, dua kali sirap. Pemenang pada sore hari.